sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay lakuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan Adoris. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Tinak istoryaan ita ket may papan iti inauna nga anak mi. Ti ammok ket pinadakkel mi ida a nasayaat. Kang runaan iti amin, pinadakkel mi ida nga dabuteng na iti Diyos. Nakitakmet no kasano ti kinagaget ken kinaresponsable ti inauna nga anak mi. Gapo iti kinagaget ng agadal, iso ti kanayon nga agtapuan iti klasida. Rugyak man nga rod ti agsalaysay iti addan iti maudi atukad ti high school ni Christian. Kastoy man, dagiti pasamak. Mala, mangantayon tapno saan alumami isti sabaw. Christian anak, pakiikam man itiin na po iti plato dagiti addim. Wala lang. Nayunak pa'y kaditiin na po yung Grace, Hana? Huston manong, basit lang ti inapoy ko. Ngam adwam ti sabaw na Oray siyak manong, thank you. Amoy anak ko. Ora na bambanog ka nagapoy talon. Mapukaw amin na bambanog ko no mabuy-buyak ti kinaragsak yung agkakapsat. Pudno ti kinuna ti amayo, anak ko. Uray simple lang ang ti panagbiag tayo. Naragsak. Ngamin, kumpleto tayo asa nga pamilya. Di kaya danag, tatang. Nanang, taigad ko tagadal. Iti kasta, makagraduarak. Katinton makagraduarak, agbiro akto iti trabaho. Saan kayong tumot na marigatan ngagtaltalon? Ay na, saan da kami napanunutan anak ko? Tinapatag, matungpal mo da kita rapaap mo. Di kaya agso iti kasta, tatang. Ngamin, amin nga rapaap ko kat para iti pamilya tayo. Kaya't ko tagipatakder iti dakkel a balay. Diyan ngagtedted no tiyempo ti panagtutudo. Agpaiso manong, agdanton bukod ko a kwarto. Katwa na. Basta si Kading. Kaya't kumatiagbalin ang maestra, nanang, tatang. Iti kasta, adun tumot ti matulungak nga estudyante. Malawunan, anak ko. Angam kanayon nyo kumaalaglagipan. Nga amin nga arapaap nyo, katrumbeng na laang abuyugan nyo iti kinagagat. Kang runaan iti amin, buyugan nyo iti panagkararag. Saan lang ababaan iti kinagagat kin kararag? No di kat babaan iti panagmaymay sayong agkakapsat. Uray anyan to kumati mapaspasamak. Agdidin na tayo lagta. Kat agmaymay sa tayo amang sarangat. Kadag iti panlubok iti biyag, anak ko. Christian anak, rabiin Apay adi ka payla ang mapanmaturong. Aramidak pa iti assignment ko, nanang. Ken, agkit-kita kiti scholarship ang mabalin ko a pag-applyan. Anak, saan mo matkat anas kan nga akon amin? Nanang, kas inauna nga anak yo, responsibilidad ko dayto Amok tirigat kin sakripisyo yung agtrab-trabaho kinitatang. Numaminsan, mapampanunot ko pa'y kidintag sardeng nga agadal. Iti kasta, matulungan kayo di talon. Ay saan na anak ko? Pangaasim tadi ka agsarsardeng nga agadal. Agadal kayo anaimbag. Taday talaang ti maipatawid mi kada kayong agkakapsat. Kasano ngay no jak kabalan, nanang? Kasano no bumagsakak? Kasano no sa anak amaawat iti scholarship? Anak, Nanang,
Kaya't ko tagbali na pagwada na kabsat kada Grace kinana. Maawatan ka, anak. Ang saan mo met ama sapul ti agbalin a perpekto, tapno agbalin a pagwadan. Panagkunak ket umdasan ti makitkita da akinagaget mo nga agadal. Kaya't ko tagbali nga inhinyero nanang. Kaya't ko tagdisenyo iti balay. Diyan na tibker ti pundasyon na. Iti kasta, awan to ti pamilyang agdandanag amay tayab ti bubong na, tunggal adda dumteng nga bagyo. Mamati akabaalam day ta, anak ko. Ketnam na maam nga da kami laang dito'y anak kasuportakan ka. Ay na, agyaman ak nanang. Ikarik, aramidag amin nakabalak para kada kayo. Para kada iti kakapsat ko, kan para iti mismo abagik. Umay kan lakay, agtugaw ta. Wan bakit? Valedictorian! Christian Estolas! Manang Grace, ni Manong kita darasam. O di ba? Kunak ngamin ken ka, ni Manong ti valedictorian. Naglaing kaya ni Manong Christian. Anak ta day taruhel. Anak ta. Wan bakit? Amin da kita pamadayaw. Kat bunga ti kinasalukag na nga agadal. Ayos, idol. Nakalalaing ka talaga, Manong. Congratulations. Thank you, ading. Ayos! Valedictorian ko naman. Congrats, Manong! Thank you, Grace, ating ko. Ipagpanpanakil da ka, anak. Pudno ti kinananinanang yo. Talagang ipagpanpanakil da ka. Sala ang agapo kadag iti medalyam. No di kat gapo iti kinapintas ti panagpuspusom. Agyaman ak tatang, nanang. Rugi pa lang dahito iti baligik. Inton umaya pa nagsiserek. Kolehiyo akton. Un anak, ituloy mo ti agadal iti kolehyo. Kat kas iti nakunak iti kankan. Adda kami laeng dito'y ang nakasuportakan ka. Manulangan nga daw ti palabsan. Mapana ko ni syudad. Uwan nga rod, Manong. Awanton kadkadwami. Kailiw da kan tulakit di, Manong Christian. Kuma, makapan kamin tumat ijay syudad. Anya, Manong. Kaya't ko pa iti mapan ijay sa bali a pagilyan. Aga brudak to, Manong. Kaya't ko ngamin ti agbalin a doktor. Iti kasta, makatulong ak kadag iti tattao ang masakit. Adu ti kayat kong aramidan inton dumakelak, Manong. Amo mading ko. No talaga nga darapaap mo. Matungpal dayta. Nga uray saan ka nga agabroad. Basta lakit di agsalukag ka. Siga ngayon, Grace. Anya mo terapaap mo. Kaya't ko ti agbalin ang maestra, Manong. Kaya't kunto nga ibaga kadag iti estudyante, no kasano ti kinapatag ti edukasyon. Ibagak to nga agadal daan ay imbag, kas iti aramidan tayo. Mamatak ang matungpal amin dagiti arapaap tayo. Basta aggaget ka nagsingsingpet tayo. Wan, Manong. Into na da ako ni syudad. Di yu suksukirin da na ng kantatang ha. Wen, tungpalin nyo amin nga ibagada kada kayo. Wan, Manong. Wan, Manong. Very good. Ora da ako ni syudad. Agmay-may sa tayo latta para kadagiti arapap tayo. Ora da ako ni tadayo. At da kayo latta iti puso ken panunot ko. Congrats, Brown. Damag ko si kaman ng titapon iti klase tayo. Thank you, bro. Kahit mo ka tayo, tamapan tayo ag-celebrate, Brown. Ha? Ay, kwa. Inton maminsan ton, bro. Eh, sus, di ka kadiagdanag. Tamaminsan laeng mag-around. Pangpaikat iti stress. Ha? Basit laeng, bro. Iti kasta. Mapadasan mo't ati mapadpanasan, maing. Saan mo ma-enjoy ti college life mo? Naawang ti tagay na, bro. Sige ah. Yung maminsan lang around ah. Well, danag mo na yan, bro.
Ante Brown, panasan man. Ha? Ay, kwa. Saan bro? Okay ako dito may isa, botelya beer. Saan ang mabalin, bro? Nain-enjoy mo't laang, nuramanam da ito. Ngalan, ako mo't titakas na nupadasay mo. Maminsan laang, may. Ha? Alam. Atong. Relax lang, aming abraw. Lagi-lagi pumasaan kan a high school. Wow. Grabe. Kastigayam ka enjoy tagsuso. Unat po, pwedeng ka nga ginjoy ka. Aba. Di mo pagsasarunwan Uminom ka pa, bro. Karga akong tibaso ma. Antong, cheers! Cheers, bro. Oh, abay kasta tilang ang bakit. Kasalamatan talagan ka man. At naawat ko nga awag manipod iti pagadalan ni Christian Lakay. Oh, abay ka no? Adda ka di barikot? Kanayon ka nga agabsent jay anak ta iti klase na. Imposible Amo ka sana marami ti anak ta na isa? Ruhel, Tinasaya at agpasyudad ka inton bigat. Ingka kita ti anak ta dagos na. Punkam, nupud ti imbaga ti mawag ken ka bakit. wan Lakay, talaga akas ta ti planog. Mapanak at talaga ijay syudad. Mapanak ijay dagos ni Christian. Ayos. Mayat gaya mo talaga. No. Woo! Makapabang ari tirik na. Ay nga di kaya't asawan da ito'y Christian. Ha? Nanang? Ay nga dar aramidam anak ko. Apay anasumok mo betan ti agbisyo. Ha? Una yan ti kasta nga itsuraem anak katugaw iti flooring ti CR dito'y boarding house mo. Ay nga dahi nga angot ha. Ay una yan ti kasto'y anasang patak. Ag kaiwara dagiti bote ti arak. Tagtaga rin, nanang. Di kay kadagdanang. Takabay lang nga kontrolan. Anak, saan da ka pinadakkel tapno dadaulom laeng ti bagim gapu iti bisyo? Ayan ti anak mi anapnuan iti arapaap. Ayan na, Christian. Sorry, nanang. Panagriknak namin kat nabambanog ako. Nagrigat gayam ti biyag dito syudad. Nagrigat agadal. Makapa-stress. Makabanog. Nagado ka parikot. Siyempre, kahit kulang mat ti makalipat, ura pagbit lang, nanang. Wen, adda akong dita, anak ko. Angam saan abisyo ti solusyon iti bannog kan parikot mo. Dayta kumati kanayon mo alaglagi pen, anak. Sorry, nanang. Sorry. Aguray ka. Kasla ni Christian magtinakatugaw iti ayanti kay. Ay sus, nabartag man siguro day tangaubeng. Ay tinasaya at asitgak. Narigatal, amangan kit di numaiturugan dita. Katadap ay dakas ama pasama kan kuana. Christian baraw. Oh, Christian. Sino ka? Tumakder ka ditan, Barok. Umunag ka, tamangan numalamiisan ka dita. Sapay naglamin ti panawon ita. Kabaalam ka, day. Wala. Kabala. Ha?
Ay, Christian! Christian! Da kayo kadi ti ina ti pasyente? Undok, anya tinapasamak iti anak ko. Na-overdose ti anak yu, ma'am. Anya? Naimbaglaangan ta na itaray adagos dito ospital. Tano saan? Amangan no adandakas ang napasamak iti anak yu. Mabalin ka di ang makasarita ti anak ko, Dok. Wan, ma'am. Mabalinan. Sige, umunag kayo laang. Oh, Christian anak, agyaman akta nakapuot ka matlaangan. Nanang, Wan, siya nga ron. sa dinutayan ko. Handa ka dito ospital, anak. Intaray na ka tilan lady dito ospital. Inawagan na kami, isungan na kami matita dito eh. Sorry, Nanang. Sorry. Isublim ko matisigod a Christian, anak ko. Pangaasim. Nanang, Okay lang mat nga uray awan ti medalya. Wano pa madayaw ang maawat mo tunggal graduation. Maawatan mi mat no kasano ti kinarigat ti agadan iti kolehiyo. Napatpatag nga amang tibiyag mo, anak ko. sorry, Nanang. Sorry talaga. Sinayang ko tamin. Sinayang ko tirigat kan sakripisyo yun. Sorry. Saan pa'y anala daw ti amin, anak? Pangasim ta di mon urayan nga adda pa'y dakdakas ang mapasamakan ka. Sa kanto ang balbaliw. May salang. Wen. May salang. Promise. Tekas na. Sa anak ng pigargar. Sa dino ngayon tayo na. Sana mabalin. At talang dito tayo dyan. Pengawan mo tan. Sana mabalin na ito. Sana. Pangasiyo na lang. Kaya't ko ba paminsan lang. Please. Christian, anak. Pangasim ta dungag ka kanya. Saan? Basta. Kaya't ko pa Kaya't ko. Iso may kandak. Ikandak, please. Please. Pangasim ta di ka agpaabak iti marikrit na. Agparmag na kumaanak ko. Bisyo lang dayta. Pangasim talabanam. Amok akabailam dayta. Sana lang. Jackson kabailan. San? Christian, anak ko. Dinadahil ako si Baging. Lalangan. Siyagmat lang. Amis mo tinang dadahil kadagitarapaw ko. Dinadahil ko di masagbayag. Lalangan. Dinadahil ko di biyag ko. Tinasaktan kayo, Nanang. Awan sir-sir-pik nga anak. Awan! Kasla di na kakabailan na basta ibatilatan dito'y anak. Di kay kadagdanak. Tagsingsing putak dito'y Nanang. Kan may isa. Sandak mo't abasta ibati dito'y akasi di ibagbagayo. Kahit yulaan mo't amaurnos ti biyag ko. Saan ka di? Kita anak iti diretsyo, anak. Kita anak. Mata iti mata. Tatang, Iti ubing kapay.
Mabuteng ka amag na iti atidog a hanging bridge nga sitag iti talon. Malagip mo pa'y kali. Uwan, tatang. Ket kunak itikeng ka, at di ka agbuteng. Tadak lang matamang kibin kan ka. Igam ko ti imam. Basta saan ka laeng nga umibat kanyak. Ket nakabalasiw ka iti dayjay a hanging bridge. Ita, saan ko na mabalin nga igaman ti imam? Saan da ka mabantayan? Tagnaid kan dito rehabilitation center. Tatang, Kayat ko, at di ka umibat ako mararag iti Diyos, anak. Iso timang tulong ken ka. Tapnumang saranget kadag iti panubok iti biyag, anak ko. Mamati ak, asaan pa'y analadaw ti amin. Kat ikarik, nga urayan mi, ti iruruar mo dito rehabilitation, anak. Husto ti kinunan ni tatang mo, anak. Saan ka ngagmaymaysa? Adda kami laeng dito'y nga agur-uray iti iruruar mo. Kat iti iruruar mo, mamati kami anaan-anay tumeten ti panagbalbaliw mo. Christian, anak ko. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Estela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan nga Estela. Balasang akpay iti tawon ko at 35. Ngam saan ati may papan iti kinasinggal ko ti inak istoryaan. No dikat may papan iti panagtalak nga impaay ko iti mismo akabsat ko. Panagtalak a dinadaal na nga isumet ti pagsaksakitan tinakam ko nga aging gaita. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man dagiti pasama. Oh, hello, Paulo. Nakaawag ka mat. Adda ka di parikot? awan mo't kid di manang. Kahit ka lang nga, kumustahan? Nadisturbo ka di? Saan mo't kit di? Kalkalpas lang ti shift ko. Oh, Kat, kumusta? Anya ti madamag di tabalay. Ni Nanang, kumusta mo't tan? Uyag nga rod nga uyag itay manang. Maululaw pa kid di ka no ah. Kinapod no na. Naibus pa yun di agas na. Naibusan ay ati impawit ko nga igatang mo iti agas na. Ay na, naibusan amanang. Manulaang mo day jay nga eh. Kan may isa, inmi na amin ang amagatang. Saan lang na ita? Nanayunan pa iti inreseta ti doktor nga agas ni Nanang. Kasta ka di? Wen manang, pasensya ka na. Di ka kuman kayat adisturbuan. Ngamawan mo't daduma ang makasitgak. Okay lang ang ading ko. Saan abalit ta para mo't kin ni Nanang? Agyaman nakit di ata adda ka ang mga asikaso kan kwa na. Bayam taagpaw itak adagos apaman amalpas ti shift ko inton bigal. Kasla barbaro man ang tamotor mo kanakan. Siyempre, Anggal. Nangipanam nga itidaan ang motor mo. Awanin, Anggal. Inswap ko ti daan ang motor ko. Aya, Wan, Anggal. Daan nga minan day jay. Kanayon ti repair na. Isu nga insukat ko na. Adayo amay mayat day to. Naimpaglaang apang chicks. mayat nga rod. Napurpurong mangam ti sigod ang motor mo. Adayo, Anggal. Kasmat laang iti akin motor Guwapo ken na porma. Kumusta ka matan kabagis? Kumusta ti rikrik naam? Ay, kas iti sigod kabagis. Adulat tati agas atum tumarek. Ay kat ano sa mga kabagis? Tinapatag, agimbag ka. Wan
Naimbaglaang nga rod, tada ni Estela amang ipawpaw itigatang ko iti agas ko. Noawan laang nga ay na, jak amon kabagis. Bilibak nga ro iti dayjay nga ubing. Talaga ananakam. Ammo na apanunutan tinagapuan na. Sa nakas ka dagiti daduma dita. Nakabrod da lang, binaybayaan damutan dagiti naganak da. Nako nampay kabagis. Mababainak nga rodan kan kuan na. Ngamin iso amin ti pagtataudan ti gasgastusan mi dito'y balay. Ay na, awan rumbang apagbaynam kabagis. Ngamin, anak mo mo't ni Stella. Ar-aramidon na lang, met, noan niya ta muna pagsayaatan niyo kini Paulo. Kasta unay apanagyaman ko iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak itinanakam nga anak. Kat ni Estela dayta. Nagasatak, tanaad da anak iti anak akas kenkwana kabagis. Uy, Beshi, nakaad-adayo man ti nakaiturungan ti imatang mo. Anya man ti pampanunutom aya. Ha? Ay kwa. Awan matkit di beshi. Kwen-kwenta at lang iti panunot ko. Numanunga ti magastos para iti panagpa-extension ko iti balay ni. Ay, wow! Sana all, agpa-extension iti balay. Ha? Un ata ni. Basit laang matje balay ni. Masapol apa extension nak tapno addan tumot na saya at apagturuga kinto nagbakasyon na. Sa bagay, importante mat nga agpaysukat ti balay. Angam aguray ka. Oh, apay beshi. Kasla nabayagan dyan na udian na panta nag-relax ah. Ha? Relax ko ng beshi. One, Beshi. Ay, jak meten malagip beshi. Kasla nalipatak pa'y kit din no anya da itay bagbagam a relax. Anya? Sika talaga, Beshi. Lukon nakman ako nakon. Angam puwera angaw, Beshi. Anya nga tanurumwarta. Intaman mat ag party-party. Uray apagbiit laang. Iti kasta maikati stress ta iti trabaho. Ay, nako, saanan Vanessa. Jak kayat gastos. Sayang lang ti kwarta. Ay, grabe. Maminsan laang mat. Pasensya kan beshi. Ang mas kasapulan da ngamin ti kwarta iti balay. Tila unay igatang iti agas ni nanang ko. Kanda duma pa'y ang masapsapul na. Biliba kun at talaga kan ka, Beshi. Ang amom, saan ka matkat a robot? Kasapulang mati ag-relax. Ay, adda akong dita, Vanessa. Ang sayang nga rin ti kwarta. Okay. Tapno awanan ti ado arason. Ilibri ka, Beshi. Ay, sus, saanan, beshi? Nakababain matkan ka. Okay laang. Ala, agpalas ka kit din, tarong Marta. Sino mat nga tati umawawag iti kasting nga oras. Kita ang man ti cellphone ko. Ni mat Paulo. Sumbat na. Hello. Hello, Manang. Pasensya ka no imawag ka kiti kasting nga oras. Naatake kami ni Nanang, kat intaray ko dito ospital. Anya, Kat, kumusta ni Nanang? Kumusta ti kasasaad na? Anya ti ko na ti doktor? At dabay lang iti emergency room, Manang. Kasapulan man ti kwarta para iti agas kun laboratories na. Sige, agpauita kadagos inton bigat iti gastusan nyo ading ko. Agyaman ak, Manang. Pasensya ka na. Amumot nga awan trabaho. Awan na nyaman na ading ko. Basta di mo baybayan ni Nanang, wan. Wan, Manang. Di kagdanag. Tasya akong ti makamukin ni Nanang. Sige, umawag ak adagos apaman ama ipauit ko ti kwarta ading ko. Nay, asino nga tati tataulan ti aso aya? Hey, salaki! Salaki! Leonardo, ating ko! Umayak man, kabagis! Ni ba't gaya manong Juanito? Ay, dumanon ka, kabagis! Naimbag nga oras mo, kabagis. Kastamat kan ka, kabagis. Ni Paulo, adda ka de. Awan, kabagis. Kapampanaw na laeng. Sa di no tinapanan na. Nagpaili, kabagis.
Mapan na kanualaan ti kwarta nga impaw it ni Stella. Kasta aya. Wen, apay aya. At ako maiparamid ko kang kuwara kabagis. Ay kat agsublikan to inton madamdama. Wano saan inton malmalam. Ta sigurado nga addan tunday jay dito'y balay. Sige nga ron kabagis. Agsubli ak tulaangan ninton malam. Hanya matan. Aping ingat na adyak mo't makontak ni Paulo. Ay, itay ko pa'y nga awagan. Out of coverage, matinumber na. Ay, madanagan ako na yan. Diyos ko, di mo ko mabaybay ang tiinak. Kastamat ang tikabsat ko. Tarabayom ko maida. Kat ilisim iti mabalin apakaisagmakan da. Pangaasim, Diyos ko. Uy, Estela, apa yan? Agan ano ka? Itay kapay asaan ang makaigna dita. Ay, jak nga rod makontak ti kapsat ko. Itay pa'y nga out of coverage. Sapay anday di hospital ni nanang. Hala, kat, kumusta ka nun ngay ni nanang yo? Day ta nga rod ti jak amo, beshi. Tadyak matin makontak ni Paulo. Ag-relax ka laang kati. Di ka ngamin agpampanunot iti negatibo I-relax mo laang ka di ti panunot mo, beshi. Kasano ko mga agrelaksa kat aday di hospital ni nanang ko. Sakit jak maawagan ti kapsat ko. Ay, madandanagan ako na talaga, beshi. Maawatan ka, beshi. Ang no agpaabak ka iti danag kan nervyos mo. Talaga saan ka makapanunot iti nasayaat. Vanessa. Ang mga no ada sa bali mabalin mo nga awagan iti Pilipinas. Kasinsin, wano saan, auntie, kan uncle mo. Padasam ida akontakan. Tapno maamuam no anya tinapasamak iti kabsat mo. Taapay adi mo matan makontak. Ayos pare. Sigurado magbigbigat man da ito yun nga inom. Ay, kasi syempre, siyak pa iti ko ng pare Abel. Bili ba ka talaga iti kinagalantem pare Paulo? Ha? Di ka din sumana o pare Abel. Ag-enjoy takid di pare. Wala pare. Ado ti chicks ko naman. Cheers pare. Cheers! Rabin, nga maging kaita. Awan pa'y laang ni Paulo. Ay, una yun day siya tao. Sigurado nga adamanin day jay iti ayan dagiti babarkada na. Sapay agkakaiwara dagiti gamit na dito'y salas. Nagado nga order na iti online. No sana sapatos, kalugong. No saan mat akalugong para iti motor na. Ay, una yan. Tinasayaat. Iurnos ko man laang ang dagitoy. Pagururayak iti isasangpet ni Paulo. Hoy! Isa! Umay ka man dito! Hoy! O, apay, anya day chay? Adda ka di pa'y order mo, Paulo? Tadua! Okay, ibagam laang no anya. Angam nay, pay as you order Uwan mo ta! Abay, anya di pagkikita mga niya. Awan makukorta na. Mano amin na ya. Bayadak. Di oray pati siga kay bayadak. Ay sus, nabartek kan Paulo. Di mo man amon tilawlawatam. Nalastog ka manan. Oho! Nalasto ka sa asawang si Kaisa. Umabal ka giti at adote kwarta. Oho, umala. Nupudno nga ado ti kwartam. Bayadam nga rodan ti inordaryo, tagawid kan. Tanay, kasta una yan abartek mo. Ang mga no di mo man mayawidan ti bagim, gapo iti nalaos abartek mo, Paulo. Hello, Uncle Juanito? Stella? Wen, Uncle. Siyak nga rod. Ay na, naimbag man sa nakaawag ka kanakan. Kumusta ka dito, Bruday? Okay, akla ang mat, Uncle. Ninanang, kumustan? Nadamag yung kaditi pan naka-ospital na.
Anya? Na hospital ni Leonarda? Kunam Estela? Wan, Uncle. Ne, kaano ba? Idi rabi, Uncle. Inawagan nak ni Paulo idi parbangon. Kuna na nga adda iti emergency room ni Nanang. Ha? Ne, katno kagabgabog lang mat-ijay balayo itay. Nasalun at mat-ijay inayaw. Katno nagsarita kami pa itay. Anya? Nukas na. Saan nga rod apod nung adda iti ospital ni Nanang, Uncle? Saan ata at damot ijay balayo itay? Awan mo't imbagbagana ama di tirik nana. Nukas ta. Inulbudan nakla ang gayam ni Paulo. Inulbudan naktikabsat ko, Uncle. Nasaya at mat tanagawid kan, anak ko. Sa di no tinapnapan am idirabi eh. Di ka man mat nagawid. Ha? Ay, kuha Nanang. Naturo ka kaya balay da pare, Abel. Ay, unay kan. Kanayon matlakit din akas tater aramidam. Apay nagbiro ka iti panggadam. Iti kasta at damat bukod mo akwarta. Unto ka din, Nanang. Agbiro kak to. Di kay ka di agapura. Makasapulak tulat tayo ti pagtrabahwak. Mala, ingka nga rudon mangan. Imuna akon anangan tanagtumarak iti agas ko. Anya nga itinluto yung amasida, Nanang. Ay kat nateng na maiparit mat nga rod ti kanayon a karne kanya. Manay. Ay, natang matlagid din na kanayon. Makauma. Mabalin mo latamot ti mangluto iti karne asita At damot karne ti baboy ija iref. Agluto kayo man nga ron. Tamaturog akpay, Nanang. Sige, mabiit lang nga rod tamang luto ak iti sida anak ko. Ne, addan samot awag mo. Ha? Ha? Ni Manang Estela, mat. Ay katsong batam amangan no adda na patag nga ibaga ti kapsat mo. Hello, Paulo? Kayat kong agsarita ta itinalapat. Kwa. Mabalin ka din ngayon ton maminsan ton. Nabambanlugang ngamin. Kahit kunta ginana. Nakasaritak ni Uncle Juanito. Saan kanumot ang ospital ni Nanang? Ha? Dahil siya gali. Kasto ngamin dahil manang. Inyawid kumutla nga dagos ni Nanang. Pasensya ka, nudyak na ibaga dagos. Tinakman aramiden atanga, Paulo. Tiko nang adda ijay emergency room. Ibagam manin nga inyawid mo adagos. Kat isumat ngamin tipod mo manang. Di ka kadiagdanag. Tayong gatang ko itaagas ni Nanang ti impawit mo. Talaga? Apay ngay nga rod, ako na ni Uncle Juanito ang nasalon at mat ni Nanang. Awan mat kano tirikrik naan na. Ay kat amumatan ni Nanang, manang. Matibay dayjay. Dinak man ululbudan si ka, Paulo. Di ka kadiagong ungat manang. Talaga laang ngamin akasapulan mi ti extra kwarta. Amumatan. Ado ti paggastusan dito balay. Juan, adda akon dita. Ngam apay ang masapul nga gulbod ka, ha, Paulo? Saan ka gululbod, manang? Pudno ti bagbagak. Mangipaw ikakit di manila. Tani, ado ti utang mi. Masapul ang mabayadan dagijayan. Tapno pa utangan da kamin tumanen. Ha? Di mo namnamaan apawitan ka pa'y, Paulo. Anya? Kat kasanuway nga rudon ti agas ni Nanang. Nukunam adi ka nagpawit, manang. Siya kun mismo ti gumatang iti agas na, Paulo. Ngamin, saan ka matgayam ang mapagtalkan? Ha? Sinayang mula ang ti kwartang impawpawit ko. Kang runaan iti amin. Sinayang mo ti panagtalok nga impaay kukan ka, Paulo. Gat, anya nga iti planom ita, Beshi. Awan pa'y besh. Trabaho lang ta, Agurnungak pa'y, sakto agawid iti Pilipinas. Kayat ko asyak ti mga iwan kininanang, kabayatan ti panagbakat na. Iti kas na, mabantayak na imbag. Aywan mayat day ta, Beshi. Sayang mati impaw-paw it mo iti kabsat mo anya. Ginastos na laang gayam iti barkada na. Ay, huwag nga rod, beshi. No amok lang ko ma. Pinagbartala ko man dito'y. Kaysa jay sa bali pa'y atao ti nairanod.
Hay, wan nga rod Angam anyakay nga rod, nalpasan. Nagastusan iti awan kasaskan na abanag tinagrigrigatam. Talaga akas ta tibiyag, beshi. Wen sa nabali ta masukatan mo ti kwarta. Napat patiglat pati salon at beshi. Wan oray siyak. Planok matan ti agawid. Apaman amalpas ti kontrata tayo, inton umay atawan. Agpada ta beshi. Kasapulak matan ti aginana. Kang runaan iti amin. Panawan kan oras para iti pamilya. Idi nadamag ko ti kasjay nga inararamid ti kabsat ko, jakon pinauitan Apolos. Idirdiritsyo kon kaninanang, ngem kas may nga ina, ikkan nalatamot ti kabsat ko tunggal dumawat daytoy. Isu ano maminsan, limlimitarak metten ti ipawpawit ko. Awan met kumaparikot iti kwarta. O kilaang met agumatang kadagiti personal agamit na. Isu nalaang tasubrameten ti inaramid ti kabsat ko. Ti pagsakitan launay tinakam ko ket ti panagulbod na tapno magatang nalaang ti kayat na. Saan laang aday ta? Inulbudan nak tapno mailibre na laang ti barkada na. Ijay ko an amiris asaan nga amin akadaram ket ammo na ti mangrespeto iti nagbannugam. Ket saan agapo takabsat mo wenno parte ti pamilyam at dameten karbanganda amang abuso iti panagtalag ken kinaanos mo. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo Stella. Ken ka pagayam Stella, husto ka pagayam ko. Saan adakes ti tumulong, ngem di mo itulok nga abuswan da ka. Kang runaan iti amin, di mo ipalubos a mapukaw ti respetom iti mismo abagim, kabayatan ti panagbalin mo anasayaat nga anak ken kabsat. Ti sakripisyo katrumbeng nalaang nga ikkan iti pateg, wenno importansya, saan ket nga abuswan. Alakastan pagayam Stella, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para ti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manan amin, gapo iti awan sarday na, ngayon kay panagdangdangag kadag iti drama tayo. Sapay lakuma, ta itultuloy da kami asuportaran, tapno ad-adupay a drama ti inkam isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo amarilo.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagsuratak takayat kumet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Pakasaritaan nga amok amang tadadal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak met nga agong unget, kang runaan iti amin, awan met ti sakit tinakem amarikriknak. Kinapudno na maragsakanak paykitdi, ngamin, ex-boyfriend ko ti pakiasawaan ti kabsat ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, makabanog ti agtrabahoan niya. Ay, wan nga rod Katapusan man nga minan. Nagado ti matrabaho. Kaslasan tayo amaw-awanan itaramidin ni opisina. Wan nga rod Nangrunaken ka. Kasla di mo amo ti agina na. Kasapulan, Clifford. Amo matan. Pagad-adalag ti kabsat ko. Sayang mat ti overtime. Isopay ang mainayon iti urnong ko. Wan met ka di ngam di mo kumamot abusuan ti bagim. Agina nakakamot marilong. Numaminsan, mapampanunod ko. Api nga tangin manugot ak amay destino dito Kat nakaadayo iti pamilya. Diyak pa'y kit din makaaw-awid gapo iti kanayon at trabaho. No saan ka anay destino dito Di saan tangot kumaanagam mo. Sa bagay. Manipod iti nagkatrabahuan ta. Nakitak ti kinagagat mo. Oray na bambanog ka. Ti pamilyang bailahan ti pampanunutan. Di taak anainlabken ka. Ay sus, bulaan nakman ako na kon Clifford. Saan ba't Pudno ti bagbagak marilo. Promise. Imala, ibusan tangarodan ti kapeta. Tagsublitan iti opisina. Tani, adu ti agur uray at trabaho ta. Among ka di. Manipod dimten kay ti biyag ko. Ininot mo na matungtungpal lagi ti plano. Anyamat nga hidagit na aplanom, Clifford. Sikati makitkitak nga agbalin na katakunay na iko iti biyag. Sikati kahit kong agbalin nga inadagit anak ko. Amin na plano. Kat sikati kahit ko ang makadwa, Marilo. Ha? Kahit ka nga ikalaysa. Sikati kahit kong asawaan. Sigurado ka? Katwan, sigurado ak. 101%. Sikati kahit kong idatag iti altar, Marilo. Kaya ba mo ni nanang mo? Tagigidan tayon amangan. Wan, tatang. Nanang! Umay kayon, tamangan tayon! Wan, anak! Umaya ko! Mala, sumango ka na tilamisaan anak ko. Kay dasar ko, ti pangrabyan tayo. Wan, tatang. Anya nga itiin lutom asidan tayo, lakay. Nagluto ak iti sinigang akarne ti baboy, bakay. Ay na, nagimasan. Ay wala. Nang runa kit siya tinaglutaw. Ala, agtugaw kayo matan Tamangan tayon. Mabisinak una yun. Ay kitwan agtugaw kan bakay. Ay, ato iti plataw. Si kamat din ti mangkarga iti napoy mo. Agyaman naglakay. No adda kumamat ni Marilo ita dito'y balay, ti naragragsak tayo kuma. Uwan kuma. Manya ngay nga raw. Kat na destino mo tinidya Manila. Day takot nga rod lakay. Manipod nagtrabaho ni J. Manila, kasla kanayunan nga adda kurang dito'y balay. Dayjay ti pinili ni Manang, nanang. Mas pinili na ti agtrabaho iti adayo para kada tayo. Para iti panagadal ko. Ay, huwag nga rod Banag asaan ko maarumbang. Tirumbang ko kat agin enjoy iti kinabalasang na. Saan kat apuro trabaho. Ay na, awan rumbang apagdanaga mi di anak ta bakay. Natibkir ta anak ta. Kasmutlaan kang ka Saan ngagmay sa di anak ta bakay. Amaw nga uray adda iti adayaw. Adda tayo lata iti puso ken panunot na.
Marilo, agalas 10 ni terabi. Apay no ipabikat mo na itar aramidam. Iti kasta, makain na nakamutan. Saan ang mabalin, Clifford? Amumat. Inton bigatan ti deadline dagito a report. Masapol apal pasok ita. Sayang mo ti oras. Ngam talo arabi ikan nga gub overtime. Nasaysaya atan ti kastoy ngam ti awan urnong na. Masapol nga agsalukag para iti pamilya. Saan lang aday ta para iti panagadal ni Gwen? Ket, kasanuak mo ngay. Ha? Amok ana patagken ka ti trabahom. Amok nga ipatpatag mo ti pamilyam. Ngam kahit kumat nga ibagakan ka, nga daak lang dito eh. Kahit kumat agbalin na parte dagiti plano, Marilo. Clifford. Di mo't imbagakitin ka, akayat ka ngay kalaysa. Kahit ka ngay kalaysa. Saan atap nulapdan ka kadagiti planom? No di kat tapno agbalin akatakunay na mo itirigat kan namay. Dayta ko mati kanayon mo alaglagi pen, Marilo. Kat, anya nga'y mo ti planom itibiyag mo, Clifford. Ay kat aduan na lang. Agtrabaho ak. Iti kasta, makaurno nga. Saan may papan iti trabahom ti plano nga ibagbagak? Ha? Ti panangasawam ti kayat ko asawen, anak. Kaano ka ngay ang mga asawa? Kayat mi meten ti maaddaan iti apo ko ken tatang mo. Ha? Ninanang mo. Unaklakit nilo niya plano ti bagbagayo. Di mo ibaga nga awan planom ang mga asawa. Apay no agkalay sa kayon kin ni Marilaw, tanay mapmapanan ti tawon. Saan kayon nga umububing? Bayan niyo, takasaritak to ni Marilo may papaniti day tabanag, nanang. Ay kat agawaan nyo takas na kunakon. Saan kayon nga umububing, Clifford? Unga di nanang, di kayak danag. Tabagaan kayon to adagos, apaman nga umanlugot ni Marilo ang makikalay sa kanya. Marilo, mabalinta ka ditag sarita. Inton madamdaman ton, Clifford. Kas makita mat, at dapay aramida. Ang napatag ti pagsaritaan ta. Anya nga minday taaya. Ibagamon Marilo, kaya't kung agkalay satan. Clifford, di mat na pagsaritaan tanday ti abanag. Marilo, seryoso ak. Sorry, Clifford. Agam sa anak pa anak kasagana para itiday ta abanag. Anya? Adupay ti kayat ko nga aramidan. Adupay ti planok itibiyag ko. Masapul asiguradwak anapintas ti agbalin ang masakbayan ti kabsat ko. Kat, kasano tamatan? Kasano umat ti masakbayan ta? Kasanon, Marilo? Kastoy ka dilakta na kanayon, ha? Clifford, Kanayon ka busy ti trabaho. Kanayon ka nga overtime. Kanayon ka na pampannog. Kanayon latan at ti pamilyam ti pampanunutan. Kasanuak matan. Kasanutan. Napatigak ka dipay kan ka, ha? Kinapod mo na. Diyan ko na muno sa dino ti paglugarak. Marigrigatan akon. Clifford, aramidak dayto Saan lang ang apara kanyak? Saan lang ang apara iti pamilya? No di kat para matlaang kadata. Marilo. Jakpay kayat ngagkalay sata. Aging ga jakpay sigurado nga stable ak. Jak kayat ti makiasawa nga ado ti kurang na. Marilo, saan akwarta ti pangrukudan iti pannakiasawa? No di kat komunikasyon, commitment kas jay. Ken responsibilidad. Jak kayat ti agkurang kunak manen, Clifford. Kat, kasano pa'y ngarod kabayag ti urayag, ha? Jak mo, Clifford. Ay ayaten ka, Marilo. Ngamdyak mo no makaurayak pa'y. Sapay la kuma. Tayin tundumtang tal daw asyak ton ti pilyam. Kat saan pa'y analadaw ti amin.
Anya nga iti plano mita. May papanitian niya, Clifford. May papan katataa. Naggraduar mo ti kapsat mo. Ang mga lumabaling nga ituloy tamatan tinabayagan na plano ta. Anya plano ta, Clifford? Ti pa nagkalay sa taa. Talo atawan mo tan tinapalabas. Pasensya kan. Ngam saan pa'y ang mabalin? Anya, ang apay. At ka di pa'y urayan ta. Kaya't ko taga abroad. Anya. Ne, kasanong ti trabahom dito'y? Ni Gwen ti sumukat iti posisyon ko. Panahon matantap no panunutak ti bagit. Katsyak, kasano akmatan? Apaman ama kornungak, babaan iti panagabrod ko. Kanino siguradon ti amin may papan kadata. Agawid ak tumatan, kat ijay tan tumatan nga agkalaysa. Anya, manupay atawan ti urayak. Manupay, Marilo. Basit laangan ang panahon, Clifford. Basit laangan. Ar-aramidak da ito'y, saan laang apara kanya. Nudikat para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kanayon mo't lakit ti nakasta. Kanayon mo mo't lakit din ngon unaan ti masakbayan ngam ti agdama. Basit laangan ang panaganos ko nakmat, Clifford. Basit laangan. Promise. Manong Clifford, agyamanak ha? No saan agapukan ka? Ang mga no aging gaita, kat jak payla ang naka-adjust iti trabaho. Awan na nyaman na, Gwen. Ang mabaling ka din nga uri din akong awagan ni Manong. Clifford ko nang kumalata kanya akon. Anya? Angam apay ngay, kat in-inauna kamat ngam iti siya. Kung amin. Adda kayat ko nga ibagakin ka, Gwen. Anya day tamanong. Kinapudno na. Saan kami lang nagayam kinimanang mo? Ah? Ne? Anya tiket mo asawan? Siya ti boyfriend ni manang mo. Anya? Angam ti ko na ni Manang Marilo, nasingad kayo laang ititunggal maysa. Inlimod mi ti relasyon mi. Ngamgit di. Nabayag kami nga agayan ayat. Kasta? Angam apay ngayong ibagbagam day taabanag kanyak manong. Ngamin. Saan na may parbang ti marikrik na. Para kan ka. Ha? Ne? Anya tiket mo asawan, Manong Clifford? Agayatak kan ka, Gwen. Anya? Ay, anya ti rumbang nga aramidak tatang. Mariribo ka una yan. Gwen, anak. Among ka din o sino ni Clifford kin ni manang mo amarilaw? Amok tatang. Ang amjakmat kabailan nga ilimad ti marikiriknak para kini Clifford. Ay ayatak ni Clifford. Agin inayat kami tatang. Anak, ti panagayat kat saan lang para iti mismo abagay. Masapula panunutom mo iti pamilyam. Nilaunay manang mo. Kang runani ti amin, panunutom kumano anya ti husto. Tatang. Maawatak ti marikrik naman ako. Ang bilang tamaamuan ni manang mo daytoy. Siguradong agsakit mo tinakam na. Awan ti sakit, uno kanunungak kada kayo adwa. Ngamen, agpada kayo nga ipatpatag ko. Iso pa nga asay manak ko. Tapanunutom kumaan na imbag dagiti agbalin a desisyon mo. Iti kasta, awan ti agbalin a pariko. Awanan ka itibain, Clifford. Marilo, Ayop ka! Inraman mo pa iti kapsat ko. Among ka din o kasano kasakit kanyak dahi tang inaramid mo, ha? sorry, Marilo. Jaking gagarat ti agayat iti mismo akapsat mo. Kasan umat ngamin. Kat iso akan hayong ti kadkadwak. Iso ti mga andingay kanya.
Iso ti pangibagbaga akiti problema. Iso aday jay. Tsak mo ito napupukutan ano't nagtiriknak kinkwana. Sige, tapno di mo mat ko na. Itad kun tinaan anay away-awayang Clifford. Basta siguraduan lang adi mo saktan ti kapsat ko. Tano aramidam na ita. Siya ka mismo ti makalaban mo. Mabit lang, Marilu. Pang-aasim. Danggan na kumapay mo. Huston, manipod ita. Kaya't ko nga ipamaysamon ti kapsat ko. Dahito siguro ti may sa arason when no makagapo. No apay asaan akpay ngay manugot nga kalay santa. Nalabit asaan adata tinaituding para ititunggal maysa, Clifford. Among bakit? Ipagpampanakal ko ni Marilo nga anak ta. Ngamen, oray kasano ti kinasakit na. Inted na ti waya-waya ni Clifford para iti kabsat na. Ay, wan nga rod lakay. Saan laang a responsable nga anak kan kabsat? Nasaya at pa iti panagpuspuso na. Impakita na asaan lang ati bagina ti pampanunutin na. Husto ka lakay. Saan laang adayta? Mamatiak nga adamat na adal ni Gwen iti kabsat na. Saan laang apanagayat? Nudi kat respeto kan panangted iti importansya iti pamilya. Wan bakit? Saan nga amin a tao? Kat kabailan ng aramidon tinaramid ni Marilo para iti kapsat na. Tila unay pa ng waya-wayanan kin ni Clifford. Wen lakay. Banag arumbang laeng amay pagpanakkel iti anak ta. Kat sapay la kuma, taadamot adal anapidot ni Gwen manipod iti kabsat na. Amom, adadag iti gundaway amakon konsensyaak. Tapay mo't, Gwen. Wen tano dinak pinagadal ni Manang Marilo, awanak mat ita iti daytoy a posisyon ko iti trabaho. Talaga siguro kasta ti biyag. Tanong saan na ka pinagadal, ang mga no saan mo't ang nagsabat ti dalanta. Tunggal pasama kiti biyag tayo, kat adda rason na no apay. Kasi tinaramid ni Manang mo Amarilo. Naimbaglaangan tanasingpat ni Manang ko. Tano saan, amangan no ilunlunod na taitan. Amok no kasano ti kinasingpat ni Manang mo, Gwen. Amok adi na maaramid dayta. Nalabit, talaga asan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Isoan na pasamak ti kastoy. Sapay la kumatapod no amawatan data ni Manang Marilo. At saan to apulos nga agimula iti sakit tinakam kadata. Mamati ka kasta, Gwen. Kat ulitak manintagyaman ken ka. Thank you iti kanayon ang panangkadkadwa kan panangan andingay mo iti kanyak. Magagaran akon ang mangikalay sa ken ka. Kamaudyanan na. Agkasar kamot laengon, Clifford, anak. Wen nga ron na lang. Iso na lain, tasan nga itinabayagan ang nobya. Nutikat iti kapsat na. Daitakat nga road. Aging gaita. Kasladyak pa'y laeng mamati ang maaramid ni Marilo timang waya-wayakan ka para laeng iti kapsat na. Agasem man tain sakripisyo na ti ayat na ka gapulaeng iti kapsat na. Oras siyak nga ron na lang. Ngam kasi tinakunana. Nalabit asan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Sa bagay, numaminsan, oray kasano ti kinasakit na, masapul nga itid mon ti waya-waya ti may sa tao. Nang runa no saan kayo mutin anaragsak iti relasyon nyo. Nasaysaya atin awaya-wayaam, ngam ti agpada kayo mutin ang masaksakitan. Agyaman hak nanang. Agyaman hak iti kalayan o panang supsupur tayo kanya. Ahon anyaman na anak. Kat itatag kasarkan, aramidem tumo nga rod ti obligasyon mo. Ayaten kan ipateg mo ti asawam. Saan laeng nga iti agdama, nudikat iti agnanayon. Agbalin ka kumaapagwadan nga ama kan asawa, Clifford, anak ko.
Ibagayo latan no anya ti kayat yu nga ibaga kanyak. Ngem panagkunak ket husto laeng met ti inaramid ko. Ti panangted kon iti waya-waya iti nobyok tapno ikallay sana ti kabsat ko. Diyak ngaminan kayat nga aguray pay ni Clifford iti mabayag. Nalabit asaan ada kami ti para iti tunggal maysa iso anapasamak dagitoy. Nasakit man ngem maragsak anakmet. Ngamin amamukon ti lalaki apakiasawaan ti kabsat ko. Nasingpet kan man nakaawat ni Clifford. Ket amok adinan tubaybayan ti kabsat ko. Panagkunak ket deserve na meten ti agragsak. Ket mamatiak a maipaay ti kabsat ko ti ragsak ajak na ipaay ken kuana. Ita adda akpay laeng ditoy abroad. Kaslakay kayat kumeten ti agnaed ditoy ngem ti agawid dita Pilipinas. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo. Dayawan ka iti nagbalin apangedeng mo. Amo man manutikas ken ka. No sabali laeng siguro amangan no inapanan ti kabsat na. Bilibak met at talaga ken ka pagayam Marilo. Ngamin, inted mo ti waya-waya ni Clifford para iti kabsat mo. Numaminsan, ti panagayat ket saan laeng apara iti bagi tayo. No di ket para metlaeng kadagiti ipatpateg tayo iti biag. Numaminsan, ti panangted tayo iti waya-waya kadagiti tao nga ipatpateg tayo ket maysa metlaeng awagas ti panangipakita iti panagayat tayo. Amok nga adupay ti planom para iti biag mo. Ket patsek adumteng tumatlaeng ti aldaw a masarakam ti lalaki akapkap na kam. Alakastan pagayam Marilo. Ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat. Dito'y programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Miss F. Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.